Асхыс аймаандағы Калининдегі ортымах школаның хакас тілі ӱгретчізі Рустам Кандычаков чон палазын ӱгредіп, 36 чыл істен салды. Тоғынып пастаан тустаң сығара ол аймах синдегі марығларда ӧткін араласча паза пӧзік чидіглерге читче. 2012 чылда ол республиканың адын Россия синіндегі марығда арачылаан. Саранск городта аймах чирлердең чыылысхан 30 ӱгретчінің аразында пастағы орынға турысхан. 2013 чылда ағаа Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі ат пирілген. Улуғ чылда ол пастағызын Хакасия правительствозының ахчалығ сыйына турысхан. 2013 чылда ол пастағы мындағ ниме алғам мин, ниме, премия, 50 000 правительство премиязын. Вот там 2019 чыл полған, я, мин пазох ол премияны ікінҷізін алчам. Я, алғызым читірчем пістің ӱгредіг министерствоның тоғынҷыларына, я, Сербегешев Александр Леонидовичке, ол сураан, я, мағаа документлер тимнебізерге. Вот мин аны документлер тимнеем, и ол вот мындағ ниме салтар пол партыр. Марығға Рустам Кандычаков 2017, 2019 чылларда олғаннарнаң апарған тоғызының салтарын ысхан. 2017 чылда аның ӱгренҷілері аймах марығларда удаа аралас турғаннар, кӧп чидіглерге читкеннер. Хакас тілі ӱгретчізі пір орында турбинча, постың узын кӧзідер оңдайлар тапча. «Чыл ӱгретчізі» марығда ӱс хати араласхан. Пӱӱл ол тіспин істенізі ӱчӱн Россия президентінің алғыстастығ пічиин алған. Аны ол иң аарлығ сыйыхха санапча. Хакасияның саблығ ӱгретчізі полған на олғанның таңдағы тузын чарых идерге кӱстенче. Мин сағынчам, я, ол ӧӧнінде ол пала, ӱгренҷі. Син аны ӱгренҷілернең хада тоғынып, я, аны итчезің. Мин кӧрчем, полған ӱгренҷі, я, мин кемнернең тоғынчам, оларның поларға кирек ол чылтыс, школада ол чылтыс учуғыбысхан. Хайди ол чылтыс учухча, я, ол ӱгренҷінің, вот ол школада чуртапчатхан чуртазы, вот мин аны андағ чылтыс чіли кӧрчем. И аның ол ӱгренҷі учухча чылтызы, я, ол аның позын чуртаста тапча, ол синің чӱрееңе, сағаа ол истіг. Наа ӱгредіг чылында ӱгретчі Рустам Кандычаков тоғызын уламох тӱзімніг апарарға пӧгінче.